Loke nos ta enfoká riba dje ta pa, por ehèmpel, awor aki mi ta bis'é, aki un rato mi ta bai papia, pa bin ku un plan obligatorio di salud, kaminda ku asina ku e grandi, e persona adulto mayó mester di ayudo médiko, e haye na e momento ku e tin mester dje, no ora ku e instansia òf e dòkter ta bisa awor bo por haye, por ehèmpel, aki tres luna kesei. Anto esei ta lokual ta pasando. Mientras tanto e persona ku tin mester di ayudo médiko ta fayesé na kaminda. Anto esei nos mester evitá. E echo ku bo a bira grandi ta un proseso natural. Esei no ke men ku pasobra bo bira grandi bo tin ku wòrdu botá un banda i bo Opinion no ta konta mas. Esei entre otro ta un di nan. I tambe dun'e un mihó opshon pa bisa loke e kier. Dun'e un partisipashon real den tur desishon ku ta ku tin di aber ku hende grandi. Por fin na Aruba nos ta atendé ku e realidat ku ta tumando lugá. Es decir, e forma cu Aruba su populacion ta envejeciendo. E 25% di nos poblacion ta tin mas cu 60 aña. Y si sigui asina aki aki dies aña e cantidad di hende grandi ta bira mas hopi ainda. Tur esey lo tin un efecto economico, financiero y Sosial riba e poblashon. Di masha tempu opa ta tresiendo e asuntu aki dilanti pasobra e ta un realidat ku no ta gobièrnu so mester deal kuné, henter Aruba. I por fin awe ta un dia ku nos, un di pasobra mañana tambe tin un otro, pero awe nos a kuminsá pa trese puntonan dilanti ku ta tumando lugá. I nos tin ku bai huntu wak kon nos ta bai trese posibel solushonnan. Mi ta spera ku e no ta keda algu ku, por ehèmpel, e gobièrnu aki so ta bin kuné, pero e gobièrnunan den futuro mester sigui kuné, pasobra enbehesimentu ta sigui tuma lugá. Anto si nos wak E poblacion di Aruba actualmente esun cu ta trahando. Si bo wak con obesidad ta ta tumando lugar bou di e trahadonan, dus nos mester haya un wake up call bisa nos tin bay haci algo otro. Pasobra enbehecimento ta e producto di bo historia di bida. Bo ta enbehece e manera ku bo biba. E ta keda na bo. Pero ta keda na bo tambe kon bo kon bo ke bira bieu. Si bo ke bira bieu riba un kama, tambe ta posibel. Pero mi no ta kere ku komo persona lo bo sinti bo bon si bo ta riba un kama, bo ta depende di hende pa baña bo, pa hasi tur kos pa bo. Dus awor ki nos ta den un situashon kaminda ku e kantidat di hendenan grandi, dus e adultonan mayó mester haya atenshon adekuá pa kuido i pa tur lokual ta enserá nan mobilidat. Por ehèmpel, infrastruktura, e servisionan ku tin, tur eseinan nos mester atendé ku nan. Anto nos ta bai wak kon nos ta yega awe riba esei.